Niestety. Dzisiaj nie testuję Jaguara F-Type, do którego mnóstwo nawiązań w tym właśnie modelu, który przed Wami. To jest Jaguar E-Pace. E-Pace po angielsku. To jest samochód, który jest 5-miejscowy, kompaktowy SUV. Właściwie zwykły, nudny, można by było powiedzieć, ale jak może być zwykły, skoro ma w logo jakiego Jaguara? Model ten dzieli płytę podłogową z Range Roverem Evoque i Land Roverem Discovery Sport. Nieduże gabaryty e-Pace'a stawiają go w bezpośredniej rywalizacji z Audi Q3, BMW X1 i Volvo XC40. E-Pace z tym silnikiem prowadzi się bardzo żwawo. Nie czuć tutaj w żadnym momencie jakichś niedostatków mocy. Niezależnie czy w trasie, czy w mieście, naprawdę prowadzi się tak, że czuć, że po prostu chce mu się jechać. Jest tak bardzo, bardzo do przodu, mimo że nie spodziewałabym się po dieslu 180 koni takich parametrów. Nigdy nie zabrakło mi jakiegoś momentu na kołach. Wszystko naprawdę tutaj działo się tak, jak powinno. W mieście ten samochód jest zaskakująco zwrotny. Bardzo łatwo się nim manewruje na jakichś parkingach, ale też na przykład zawraca na ciasnych uliczkach. W ogóle zawieszenie jest wspaniałe moim zdaniem. Tutaj to dziedzictwo Land Rovera, tej grupy przecież produkującej takie kultowe auta jak Defender czy Discovery. Tutaj ten napęd na 4 koła jest naprawdę mega. I muszę powiedzieć, że no, w żadnym wypadku nie miałam jakiegoś poczucia dyskomfortu, że gdzieś to auto mi ucieka. Bardzo trudno jest zresztą wyprowadzić z równowagi. Wiadomo, że z rodziną jeździ się bardzo rozsądnie, statecznie. Nie w głowie człowiekowi sportowe jakieś tam ekscesy. Ale rzeczywiście, gdyby chcieć pójść troszkę bokiem, to byłoby to ciężko zrobić. Co więcej, to auto ma zainstalowany taki system rozdzielający moment obrotowy na poszczególne koła, więc w momencie, jeżeli jest bardziej przyczepnie na którymś kole, to właśnie tam jest kierowany moment obrotowy i przez to mamy uzyskaną optymalną trakcję. Kierowca ma też wpływ, wybierając odpowiedni tryb jazdy, tutaj koło drążka zmiany biegów, na pracę przepustnicy oczywiście, skrzyni biegów, automatycznej zresztą, układu kierowniczego i aktywnego zawieszenia. Aktywnego, czyli jakiego? Otóż takiego, które analizuje właściwie wszystkie nasze ruchy, kontroluje ruchy kół, przechył nadwozia, wszystko po to, żeby odpowiednio, optymalnie dostroić odpowiednią sztywność zawieszenia i dostosować siłę tłumienia amortyzatorów. Większe moje zdziwienie budzi bagażnik. Jest naprawdę ogromny, czego nie można się spodziewać po gabarytach tego samochodu. Na wypad w góry, słuchajcie, zabrałam się właśnie e-Pace'em, myśląc, że nie zmieszczę w nim podstawowych rzeczy, które zwykle biorę. Ale okazało się, że mimo tych gabarytów zewnętrznych, które nie wskazywałyby na duży kufer, on jest naprawdę przepastny. Mieści 577 litrów pakunków wszelakich. Ja, jak widzicie, zapakowałam się w góry ze starego typu sankami. Włożyłam też tutaj nawet spacerówkę. Dorzuciłam bagaże 2 dorosłych osób i olbrzymi bagaż 2-latki. I to wszystko się tutaj pomieściło. Oczywiście można jeszcze wykorzystać przestrzeń z przodu, gdzie jest pełno schowków, ale naprawdę jestem w szoku, że można tutaj tak dużo zmieścić. Szybki rzut do środka. Słuchajcie, tak naprawdę ten samochód jest w stanie pomieścić wiele, tylko trzeba poświęcić chwilę czasu. Jeśli więc będziecie przewozić tutaj na przykład jakieś pakunki o takich niestandardowych gabarytach, na przykład jak wózek dziecięcy, no to weźcie pod uwagę, żeby poświęcić troszkę więcej czasu na dokładne rozplanowanie bagaży i tych pakunków. Dlatego, ponieważ jest tu elektrycznie zamykana klapa, no i ona generalnie elektryka nie lubi, jak jej się przeszkadza, potrafi się nie domknąć. No nie można tutaj manualnie domknąć, bo oczywiście ten system by się zepsuł, przez co no, musimy po prostu więcej pokombinować, żeby upchnąć te wszystkie bagaże i żeby ta klapa samoczynnie się zamknęła. Moje
Tegoroczny plaż testowy jest całkowicie czarny wewnątrz. Mam oczywiście skóry na fotelach. Dziwę przyznam, nie lubię skór. A to dlatego, że wsiada się do tego samochodu i jest no po prostu zimno w kupę. Ja lubię, żeby było cieplutko i ta Alcantara była moim zdaniem tutaj idealna. Oczywiście z przodu fotele są podgrzewane, więc właściwie momentalnie robi nam się cieplutko. No i jest tutaj też podgrzewana kierownica, którą uwielbiam, więc w zimę, drogie panie, tylko z przodu, tylko z przodu. To ciemne wnętrze doświetla panoramiczne okno, tak bym to nazwała, ponieważ nie jest to szyberdach, nie można tego uchylić ani otworzyć. Wystarczy taką osłonę odciągnąć do tyłu, oczywiście dzieje się to elektrycznie i pasażerowie z tyłu mogą się rozkoszować w nocy na przykład widokiem gwiazd. Bardzo romantycznie. Ja już wiem, że to nie jest absolutnie zwykły, kompaktowy SUV. Po pierwsze ze względu na premium cenę. Ten samochód w podstawie kosztuje 202 tysiące złotych, a doposażony 260 tysięcy. Ale za tę cenę zyskujemy nie tylko kompletnie wyposażony samochód z właściwie wszystkimi gadżetami, jakie nam się zamarzą na pokładzie, z dobrym, energicznym, zarazem ekonomicznym silnikiem, bo on zużył średnio około 7,5 litra na setkę. A wartością dodaną na pewno będzie prestiż, z jakim wiąże się jazda Jaguarem. I to auto wyjątkowo przypadło do gustu.